Sékrétè jénéral l'UGTG, Maïté Hubert M. Toumo. É nou ka mandé Max Évariste a èkspozé préparé. Byen bonswa, lé kanmarad. Èskè nou byen? Fò nou byen. Fò nou byen, kanmarad. É oswè-la, an té ké anvi kè nou arété on ti moman é kè nou rété miziré chimen kè nou ja fè dépi le 17 juiyé 2021. On bèl, bèl, bèl chimen, kanmarad, ki konpozé avèk tout faz, ki pou nou, mé sirtou pou lé kanmarad kè yo sispann, ki pasé véritableman pa anlo faz, dé faz dè tristès, dè difikilté, dè jwa, dè bonè, dè tout kalité faz. Mé sé on bèl chimen toujou paskè nou poko fini. É kanmarad, sirtou, konba-lasa dévlopé adan nou véritableman on dòt jan kè nou ka viv. On dòt vizyon, jistèman, a vi an nou, a péyi an nou, a sosyété an nou. É dévlopé véritableman dé rapò d'antrèd é dè solidarité. É pou mwen, sé sa pou nou pé gadé. Sé sa pou nou pé rètyenn. É fò pa nou jen oubliyé sa. Paskè menm nou dirijan ki ja dé militan, nou pé di kè nou ja vwè, nou ja milité dépi lontan, mé sa pèmèt nou ankò dè ranfòsé ankò plis détèminasyon an nou é anvi dè goumé pou kè andidan péyi-lasa, ében, kè nou pé ka désidé pou nou, sa ki bon pou nou, jan nou dwèt viv nou andidan péyi an nou, jan nou vlé pou nou, adan entérè an nou. Plis kè jamè, kanmarad, konba-lasa pèmèt nou dè ranfòsé sa. É fò nou gadé'y paskè lè nou pé rivé konprann kè, bon, la HAS pwononsé'y é di konsa kè, bon, yo ké réentégré lé kanmarad, yo pé rivé a kwè kè, ében, konba-la ti gout kalmé paskè nou ka atann. Mé non, kanmarad. Paskè konba-la fè nou vwè ki moun ki anfas avè nou. Sé dé véritab vwayou, bandi, malpwòp. É fas a dé moun konsa, fò nou rèsté véyatif, véyatif, véyatif. Ba vwè sa yo ké mèt an plas kòm dékrè. Yo ké dè tout lé mannyè éséyé gadé kijan yo ka kouyonnen nou ankò. É yo ké éséyé fè an sòt dè gadé kijan èskè yo ka sòti bèl adan sa. É kè nou pa jen di kè dè tout lé mannyè sa té toujou on konplo dépi lontan. É yo té toujou sav kè piki-lasa pa té ka pwotéjé pon moun. Yo té toujou sav kè piki-lasa pa té ka anpéché'w transmèt maladi. Yo té toujou sav kè piki-lasa, byen okontrè, té pwovoké dé déga andidan kò an nou. É poutan yo ensisté, poutan yo menasé, poutan yo fouté moun déwò an travay a yo. É yo kontinyé jiska jòdla, yo ka kontinyé. Tou sa poukwa? Pou yo kontinyé fè lajan a yo. Lajan a yo si do a travayè, si do a laklas ouvriyè, si do a maléré, si do a pèp-la. Ében, sé sa klas sosyal a yo. Sé on klas a pwofitan é a malpwòp. É fò pa nou jen oubliyé sa. É lè nou ka gadé tou sa ki ka fèt sé jou-la la, sé pi sa kay, é pi sé krazé yo vé krazé nou. É lè an ka di sa, an ka sonjé lé jenn kanmarad a Konstriktel ki la jòdla, é ki ka goumé kont sé menm pwofitan-lasa. Davwa kè sé dé dirijan a dé gwoup, a dé sosyété dè gran gwoup. Konstriktel sé on gran gwoup, Orange sé on gran gwoup ki ka fè lajan si do a Gwadloupéyen toulé jou. É poutan ou pé pa péyé pitit a Gwadloupéyen. Ou pa rèspèkté travay kè yo ka fè. 2 mwa sé kanmarad-la an grèv pou ki biten? Rèspèkté dwa a yo. Apliké konvansyon kolèktiv-la ki ka di konsa kè ou ni dwa a on prim d'ancienneté mensuelle. Plis dè 10 an sé kanmarad-la ka travay la. Yo vé pa tann hak, sé le pourissement, yo pa tann ayen. É toupatou sé menm biten-la. Lè ou ka gadé lé kanmarad a BTP, ki malgré kè yo sinyé on pwotokòl dakò, ében, yo oblijé rèsté véyatif. É chak fwa menasé dè mété yo an grèv ankò pou asiré yo kè patwon-la ka péyé salè a yo. É poutan, a pa on Fransé, poutan, sé on moun kon nou menm, ka sanm nou, ki menm koulè ki nou. An ki jan ou pa konprann ke sé dé pè dè fanmi, ke sé dé mè dè fanmi, ki yo osi bizwen viv andidan péyi a yo, ki yo osi bizwen nouri fanmi a yo, menm jan ki vou? Sé pou nou pran konsyans, kanmarad, dè klas sosyal an nou, é konprann ka ki anfas avè nou. Sé on dòt klas ki pa ni menm entérè ki nou. É pou yo pé viv, fo yo maché si nou é fo yo krazé nou. Alò, kanmarad, i fo ke sé konba-lasa pèmèt nou dè ranfòsé solidarité, dè ranfòsé inité ke nou ni antrè nou travayè, ke fè an sòt dè ni on lyannaj antrè travayè é pèp ki ni lé menm zentérè pou nou pé kontinyé goumé é kontinyé gadé kijan èske nou ka mèt an plas lantrèd, kijan nou ka fè an sòt ke tala an difikilté, ében, nou ka pòté fòs ba'y. Lè nou sav ke tèl antrèpriz, dé kanmarad an grèv, ében, nou kay on ti moman pasé owa yo, gadé ka nou pé fè ba yo. É lè ou vwè, nou ké paré osi pou enpozé lanégosiyasyon pou lansanm dé kanmarad pou yo pé wouba yo travay a yo, ében, ke tout moun sanblé osi, paske nou konnèt ka konba-lasa ka réprézanté. Alò, kanmarad, sé sa. I fo ke sé konba-lasa sèvi nou. Fo pa janmen nou oubliyé. É i fo ke sé konba-lasa kontinyé ranfòsé lit ke nou ka mennen ansanm, ansanm, toupatou ke nou yé. Paske sé sé lit-lasa ki ké fè ke dèmen, ében, ke nou ké fè an sòt ke pa ni sé rapò dè dominasyon-lasa, èvè lé menm pwofitan ki ka konprann dè di ke sé toujou yo ki dwèt anwo, é toujou nou ki dwèt anba, é sé toujou yo ki dwèt fè lajan si do an nou, o détriman a santé an nou, a libèté an nou. Kanmarad, fo pa nou jen oubliyé ke de toutes les manières, sé toujou ansanm, an mas, an konsyans, an balan, ke nou ké rivé fè an sòt dè déchouké pwofitasyon-lasa. É nou ké fè an sòt ke yo rèspèkté nou. Nou kay òganizé nou pou nou pé préparé réentégrasyon a lansanm dé travayè. Tout travayè ki pèd travay a yo, é an ka di tout. É sé pou sa ke sé enpòtan ke yo vin sanblé èvè nou jòdi-la. Sé pou sa ke sé enpòtan ke menm lé travayè ki sédé a la présyon é ki pran piki, ki sédé a la présyon é ki ka twouvé yo adan dè grann difikilté, nou ka di yo vin jwenn nou. Paske entérè an nou, sé entérè a la klas ouvriyè, sé entérè a la lit dè mas, ansanm, ansanm, paske sé yenki konsa ke nou ké rivé woté péyi an nou adan vyé soulyé. Nou ka òganizé nou, é lè 1é mé, nou kay fè yo on démonstrasyon ke de toutes les manières, nou vrè la nou yé avè yo. Nou byen konprann, zyé an nou gran ouvè, é yo pé jen kouyoné nou ankò. Alò, nou savé ke ni lè ke ni réentégrasyon, nou ké tann bèl pwomès, en. Nou ké tann dé moun ki ké fè nou konprann ke yo an kapasité dè chanjé lé choz é ke fè tout biten kay byen. Pandan ke tout lwa ka kontinyé sòti kont travayè. Pandan moun an lari-la ka goumé, nou pa jen tann yo, jen vwè yo. Byen okontrè, yo jou té ka dyabolizé konba ke nou ka mennen. Alò yo ké vin pou fè'w konprann ke wi, tout va bien, on repart à zéro et on va faire en sorte de sauver le pays. Tou kon Macron, dapré i konprann, i ka kouyoné lé travayè, lé sendika, ka di yo bon, c'est bon, l'histoire de la retraite, c'est passé, le Conseil constitutionnel a décidé, c'est fini, on passe à autre chose. É nou kouyon, nou brak, nou tèbè, nou pa ka konprann. Ében, tou sa, sa fini. Sa fini. É nou désidé dè goumé. É lé pwofitan, nou ka fou yo déwò. Nou vé pa yo andidan péyi an nou. Nou vé pa yo andidan péyi an nou. Nou, sa nou vlé, sé moun ki enmé péyi a yo, ki enmé Lagwadloup, é ki enmé Gwadloupéyen andidan a'y, é ki ka goumé pou Gwadloupéyen. Pou nou pé ni on divini dèmen. Pou timoun an nou pé ni on divini dèmen. É pou ke nou pé viv byen, dinyèman, andidan péyi an nou. Lè 1é mé, kanmarad, fo nou an mas. Fo nou an mas koté sit. A 8 è di maten, fo nou sanblé, fo nou bèl, fo nou abiyé, fo nou ni pankòt, fo nou ni bandwòl, fo nou ka chanté, fo nou bèl lè 1é mé. É tout mwa mé, ki sé on mwa senbolik, on mwa a istwa, on mwa a mémwa, ki ka ban nou ankò plis fòs pou nou kontinyé goumé, fo nou patisipé a tou lé randévou. Ké ni dé bèl randévou a nouriti a lèspri. Fo nou ké la osi, paskè sa, sé enpòtan pou nou toujou kontinyé konprann adan ki péyi nou yé é ki péyi nou vlé pou dèmen, ki péyi nou vlé pou timoun an nou, é pou nou pèmèt nou an òd dè mach, nou tout ki la ansanm, ansanm, pou déchouké tout pwofitasyon ki ni an péyi-la. Kanmarad, nou pa ka lagé an may. Nou ansanm, ansanm, nou pa lagé an may. É a tou lé randévou, a tou lé konba, a tou lé mobilizasyon, sé ansanm, ansanm pou nou pé vansé. Jou nou ké mété ajounou, kanmarad. Fo pa i janmen vwè jou. Mèsi. Wi.